어떻게 생겼는지 궁금하시죠? 지금 공개합니다. 높은 천장 아래 갈색 원목으로 만들어진 각각의 상점들. 멋스러운 시장 풍경이죠. 이 시장을 좀 더 제대로 구경하기 위해 웨스터말름 시장 상인회장 울프 씨를 만났습니다. 다른 시장보다 좀 멋스럽다고 해야 되나요? 그리고 장식 하나하나도 좀 신경을 많이 쓴 것 같은데 언제부터 이렇게 지어진 건가요? Arkitekturen är ju från 1888 då Saluhallen byggdes. Saluhallen är ju K-märkt också så att det innebär att den är kulturminnesmärkt och då får man inte ändra på någonting betydande här inne utan då är det ju 100년이 훌쩍 넘은 시장인데 지금이랑 크게 변한 게 없죠. 꼭 필요한 것 외에는 전통을 지키고자 노력해 왔다고 합니다. 그리고 꼭 소개하고픈 자랑거리가 있다고 하시는데요. 마가신. 이것이 우리 eget magasin. 우리 Östermalmshallen. Magasin som vi har i Östermalmshallen som kommer ut två gånger om året. 이 잡지가 굉장히 고급스러운데요? 흔한 팜플렛 정도로 상상하시면 안 됩니다. 시장의 역사부터 상점 소개뿐 아니라 유명인의 인터뷰와 제철 레시피까지 명품 시장의 명품 잡지더라고요. 이 시장에서 만든 잡지라고 치기에는 굉장히 좀 고급스러운데 어떻게 시장에서 이런 잡지를 만들 생각을 하셨어요? Det är väldigt trevligt och väldigt exklusivt. Det är klart det kostar väldigt mycket att göra en sån här produkt, men det ger en väldigt trevlig känsla för och kunderna uppskattar det väldigt mycket. Och så blir det och den lever ju lite länge så att många kan den kan sprida sig så flera läser samma magasin flera gånger. 누구나 가져가서 읽을 수 있도록 곳곳에 배치해 두는 것은 기본. 인터넷으로도 어디서든 쉽게 볼 수 있는 서비스까지 정말 대단합니다. 계속해서 시장을 둘러봤는데요. 요거 좀 보세요, 요거. 와, 귀엽죠? 놀이공원에서 볼 법한 풍선. 여기 왜 있는 걸까요? För att folk ska veta det så har vi en sån här ballong. Vi har en sån här ballong då för att fånga kunders uppmärksamhet. 그러고 보니 거의 풍선뿐 아니라 노루, 닭 등의 모형으로 자신의 가게에 어떤 상품을 판매하는지 한눈에 보여주고 있었습니다. 처음 와본 시장이지만 여기서 뭘 파는지 알 수 있을 것 같아요. 이런 방법 외에도 어떤 식자재를 판매하는지 대부분 한눈에 보여주는 카페들이 많아서 시장 구경하는 맛이 쏠쏠합니다. 이곳 저곳 다른 곳도 둘러봤는데요. 잠깐만. 저긴 뭘 파는데 사람이 저렇게 많죠? 유독 사람이 많은 이 가게, 유명한 생선 가게인데요. 사장님의 생선 손질 솜씨도 좋지만 정말 생선이 싱싱해 보입니다. 보람의 kungliga hovleverantören, den hovet kommer hit och handlar också. 품질 하나만 믿고 스웨덴 왕실에서도 식자재를 구입해 간다니 뭐 이것 하나로 품질 보증은 끝난 거 아니겠습니까? 정성스럽게 하나하나 포장을 하는 사장님. 그런데 모두 진공 포장을 하더라고요. 다 이유가 있답니다. Ja, det är så här att jag har ju fått en order ifrån Italien och så vi kan ju få order över hela världen. Så då vakuumpackar jag det här. 스위스, 이탈리아, 스페인 등 각국 고객들의 요청으로 배송을 시작했다고 합니다. 한국까지도 가능하다고 살짝 귀띔해 주셨어요. 그만큼 자부심이 있다는 거겠죠. I och med att vi har såna produkter som vi har här så gör det oss väldigt stolta. Vi är väldigt glada för att vi kan behålla den servicen att vi kan leverera över hela världen också. 이런 명품 식자재를 판매하는 것뿐 아니라 이 식자재로 즉석 요리를 해주는 곳도 많이 찾아볼 수 있었는데요. 재료가 신선하니 음식이 맛있는 건 당연하지 않겠습니까? Jag älskar Saluhalls stämningen. Att det känns gammalt och traditionellt. Mycket god mat. Jag är stolt och glad att vara här. 좋은 식자재와 맛있는 음식. 전통과 손님을 먼저 생각하는 마음까지 참 부러운 시장이었는데요. 앞으로 계획이 또 있다고 합니다. Saluhallen ska ju renoveras nu i två års tid. Göra det ännu mer
trevligt och vackert och behålla den här gamla charmen som är. 전통을 오래 유지할 수 있도록 노력하고 싶다는 웨스터말름 시장. 그 우직한 고집이 명품 시장을 만든 힘이었습니다. KBS